Hello, good morning, sob family members khan, viewers khan logote. Praise the Lord. Jai Masih, Isor laga morom salam loi apni khan sob logote janai di ase. Isor laga blessing, Isor laga morom apni khan sob laga upor te thakibole dibo, pratna rakhi di ase. Isor laga kotha loi apni khan sob logote encourage kuribo karne moi yate Isor laga kotha loi kena ase. Aro specially aji laga message tu kun khan nimite ase koile tu, this message is specially for the people, those who are carrying a heavy burden, na? Dunia te bishi manu khan dukh pai kena thaka, boja bhari bukhi kena thaka manu khan dikhi ase. Etu karne etu message tu boja bhari bukhi kena thaka khan nimite ase de. Etu Isor pra hi apni sob laga upor te asis thakibole dibo. Aji kiman jon boja bhari hoi kena thaki ase? Aji kiman jon apni laga jivan te, apni laga parivar te dukh kosto apni uthai kena thaki ase? Apni khan sob logote moi kobole mon ja tu, give it to God. Isor logote di dibi, no? Yate First Peter chapter 5 verse 7 te likhi na ase, "Casting all your burden upon him, for he cares for you." So, Isor laga kotha para koi ase, apni laga dukh sob tu Isor laga upor te di dibi. Tai apni ke morom kore. Tai apni laga dukh uthai dibo koi kena yate Isor laga kotha para apni ke koi ase. Apni kile etu boja tu apni ekla para bukhi kena thaki ase ho, na? Ami khan laga jivan te kunba time te tu enika laga dukh samay bi ahe ami khan na. Ami khan bishi khang bari hoi kena, ami khan prithibi phale para bishi bhabona kura nimite ghumabole bi napare, bhok pyas bi nalage, pani khaile bi gola para naja nishina na. Enika laga samay bishi manu para aji face hoi kena thaki ase de, specially apni khan logote moi koi ase de, apni laga boja tu kiman bi bhari hobi, let me remind you, you are not alone. Apni ekla nohoi de, apni ekla nohoi. God is with you. Isor Jisu Krista tu apni logote ase de. Apni etu moi laga etu burden moi bukhi na thaka tu moi ekla ase na ki koi kena apni mon dukh na kuribi de. Ami khan bishi enika bhabona kuri thakile mane ami khan koa nishina ghumabo bi napare, bhok pyas bi nalage, ulta ami khan gao te effect hoi kena na, mangso te hi ami khan tate para dukh kosto pai na thake. Isor laga manu khan, Isor laga bacha khan, yate Isor para koi ase tu, Isor laga kotha para apni ke koi ase, apni laga dukh sob tu Jisu ke di dibi. Apni ekla nohoi tu, etu battle te, etu larai te, apni laga etu larai te apni ekla nohoi tu, Jisu Krista tu apni logote ase tu, apni kile mon dukh kuri ase? Apni kile etu boja tu apni ekla dhori na thaki ase? Apni khan Isor laga hath te dibi de. Dunia laga takat pra, dunia laga pra eku bi apni ke, apni laga boja halka kuri dibole manu nai de. Dunia laga eku pra bi apni laga boja tu halka kuribo naparibo, naparibo. Khali Jisu ekla pra hi apni laga boja tu, apni laga burden tu, apni laga dukh, apni laga pain tu Jisu Kristo ekla pra hi etu halka kuri dibo paribo de. Apni bhari thaka tu Jisu ekla pra hi apni ke halka kuri dibo. Apni mon te shanti na thaka tu, family te dukh pai na thaka tu Jisu ekla pra hi etu halka kuri dibo, shanti kuri dibo de. Etu karne apni ekla nohoi, apni bishi mon chinta na kuribi. Jisu logote pratna kuribi. Isor, moi etu dukh tu moi apni laga hath te rakhi di ase de. Jisu, moi laga etu mon bikhai na thaka tu, moi laga jivan te, moi laga parivar te, moi etu dukh kosto hoi na thaka tu, moi apni laga hath te rakhi di ase de koi kena Isor logote pratna kuribi. Kunba time te pratna Isor pra quickly answer na kurna bi thake de. Mon chinta na kuribi. Don't worry. Apni tate mon chinta na kuribi. Oh, moi pratna kurise, Isor pra moi ke phat answer dia nai. Do not worry for that. Isor laga hath te rakhibi. Apni pratna kurise na, kuri thakibi. Isor laga hath te rakhibi. Tai laga hath te rakhi dibi. There is a power in the prayer. Na? Pratna te takat ase de, apni suku pani giri kena, mon pra ulai kena, Isor, moi etu dukh tu apni laga kotha pra koise, apni pra bukhi dibo, apni pra moi logote loi kena ahibi koise. Na, apni etu koi kena Isor logote hath te rakhi dise koile, it might not answer you, you might not get an answer. Apni quickly pra bi etu answer napabo pare, hoile bi Isor pra ek din tu etu apni ke halka kuri dibo de. Ek din tu Isor pra etu laga upor te kam kuribo de. There is a power, there is a power in the prayer. Pratna te bishi takat ase de. Isor logote pratna kurina rakhi dibi. Aru Isor logote etu bi kobi. Ami khan bishi manu pra khali khushi thaka time te hi Isor logote thank you koi na, bishi manu khan pra na. Dukh thaka time te tu pratna bi nakura hoi jai, mon bi tan hua nishina, pratna bi nakuri kena, Isor logote pratna kuri kena bi kam nai na, eneka koina bishi manu pra mon tan hoina thaki jai de. Hoile bi enika nohoi de, Isor laga manu khan. You have to pray to God in every circumstances. Apni khushi laga hobi, apni dukh paina thakibi, in every situation apni Isor ke thank you kobo lage. Apni Bible para koise tu, in every situation, in every circumstances, you have to give thanks to God. Apni Isor ke thank you kobo lage for every situation you are facing na. Apni koa nishina kiman boja bhari apni laga jivan te, apni laga parivar te apni dukh paina thakile bi, apni Isor logote kobo lage, "Lord, thank you. Thank you for making me eligible na. Moi ke etu dukh bukhibole, moi ke eligible bana karne, ami laga jivan te etu dukh dia karne, Isor, thank you," koi kena apni laga jivan te kiman dukh kosto ahile bi, kiman dangor hawa tufan ahile bi, apni Isor ke thank you kobo lage de. Apni ketia Isor ke thank you koina pratna kuribo, Isor tate kam kuribo de. Because the Bible says he cares for you. He deeply cares for you. He loves you more than anything. Dunia manu kun pra bi apni ke eneka namatibo na. Isor laga kotha pra apni ke koi ase de, Matthew chapter 11 verse 28 to 30. Isor laga kotha pra koi ase, "Ahibi, moi logote kiman jon boja bhari bukhi kena ase, moi apni khan ke shanti dibo, aram dibo, moi apni khan ke shanti dibo, apni khan laga dukh tu ami pra bukhi dibo," koi kena Matthew chapter 11 verse 28 to 30 te ami khan iman clear Jisu Kristo pra koa ami khan dikhi pai ase. Isor laga manu khan, dunia te kiman ki manu thakile bi, kun manu pra bi apni ke ahibi, apni laga dukh tu ami pra bukhi dibo, moi apni ke shanti dibo, kun manu pra bi apni ke nokobo de. Aru etu tu kun pra bi naparibo. Hoile bi Jisu Kristo apni ami ke bana malik pra, apni ami ke morom kura Jisu Kristo pra aji apni ke ko ase, "Moi laga chokra, moi laga chokri, ahibi, apni laga khang bhari ase naki? Moi logote rakhi dibi, moi apni ke shanti dibo, moi apni ke aram kuribo, moi apni ke morom kure," koi kena yate Isor laga kotha pra apni ke koi ase. Jo, kiman jon aji boja bhari bukhi kena thaki ase, apni khan laga mon tan hoi kena nathakibi de, apni khan Isor ke bia pai na nathakibi de, apni khan Isor logote pratna kurina thakibi de, apni khan Isor logote pratna kurina, "Isor, thank you, etu privilege tu ami ke dia karne, etu khang tu ami ke bukhibo dia karne thank you. Moi etu khang tu, moi etu moi laga etu burden tu, moi laga pain tu moi apni laga hath te rakhi di ase. Apni laga kotha pra koise, moi logote ahibi, moi logote rakhi dibi," koi kena apni laga kotha pra koise. "Etu karne moi apni logote rakhi di ase," koi kena Isor logote pratna kuribi de. Isor pra apni enika pratna kurise koile mane Isor pra apni laga khang tu aste aste pra halka kuri dibo. Kile mane Jisu Krista pra napara laga eku nai de. Mura manu bi tai pra jinda kuri dia laga Isor ase. Tai nije muri kena grave pra uthia laga Isor ase de, ami khan laga Isor tu. Tai pra napara laga eku nai. Etu karne kiman jon aji boja bhari hoi kena, kandi kena, manu logote kobo napari kena, apuni dukh pai na thaki ase. Isor pra koi ase, "You are not alone, my son. You are not alone, my daughter. Apni ekla nohoi, moi apni logote ase," koina Isor laga kotha pra koi ase. Mon dangor kuribi, aro Isor logote apni laga boja bhari tu Isor ke di kena apni khan asis pabi de, koina Isor laga kotha etu loi kena apni sob logote encourage kuri ase. Kiman jon hunishe, apni sob logote thank you. Isor pra apni sob logote asis thakibole dibo. Amen. Praise the Lord.